Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Guar ni mingguta sadarion. Ima minggu perjuludung epepanias. Topik disuruh maka tidakkon hatani Tuhani. Taparade marohatta. Marede mahita sian nomor 14 ayat sada rodi ayat 3. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di parbadia na tumo palangit dohot anoon. Amin. Madok mauliate mahamudi amay, na mga rorohita siyang gonggoman ni halungon. Jala na pau sato kita tubagasan harajaw ni anak haholongan ni Rohana. Haleluya. Yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatudosan ama namin na di Banua Gijang. Di papoton hodo tuak kaparroha na siya purbayi marhite-hite bitang naung tubuh anak muna sa sadai. Sodangi maroha nami, asa hutadahami hapur siyaw na sitongi marhite-hite ibana. Asa tarbahe dohot hami, mamering hamuliaw sugut marhite-hite anak kaholongan ni Roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Pati ni debata di minggu tasadarion ima siar patik perjolo dohot lapatan. Ahu do jahoba debatam nina debatata. Dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohatta jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong. Atong rap mangidogu mahita sia Tuhan debata lau mangulahon patik naik. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon naumbar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Tato potima dosata di julun di debata mata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa nami. Dohot pangalosyon nami na gudangi di julum. Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jala sama dosa nami sa luhut na. Alani pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Tabigi baga-baga taringot Tuhan sisani dosata. Songo sitong na mangulu ahunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakku midah hamatian ni parjahat. Na lomodor hakku midah hamumulak ni parjahati tumadikod dalan na sa mangulu ibana. Hasangapo madidebatanan di Gijang. Amin. Mari dihita.
Epistel di mingguta sedarion ima songor patujulon di jamitan yang sipigiota anon ima nanienet sian pesalme no 40 ayat sada rodi ayat onom tajahama marsikat sorin edde sian si David jadi di paheleng ibana diriku jala di tangingon alu-alu jala dienet ahu tukijang sia godung halonongan sia dore na pilhot jala di pajongjong totutu atas nidolok batu marsi hohot lakalakakku di bahen dungi dilehon se eden ay baru bagasan pamangaku puji-pujian ku di bata lando na mandasa gabi arna sira jala marahaposan tu Jehovah martua mabawa mabahe Jehovah haposanna jala na soolo marbalik paihuton sigijang rohai akka na paula-ula gabus torop do akka halongangan do takap sakap di bain ho umoko pami ale Jehovah di bataku dang tarpajojor tuho nang penay barita hunokku jala pabawoku dang tarpajojor tahe di bain toropna ima sahatna martua ma akan atau mangihon hatani di bata jala naupiopsa. Amin. Mari kita. Tidak koma haporsiautai songon na hina tidak kunidong atta sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di bata Jehovah ido ama pargugo na suhatudusan na tumapalangin do tano au porsia di Jesus Kristus anak ni bata Jehovah na sasadei imana tinihuon ni si Maria na gabi-gabi siya to di porbadia adorang suabubuhan ido tu hatta na tumaon na di panguhuman ni Silatus na matetar pajan lo iba na di hao pinor silang na tua tu menuaturu dong ditanong na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahuduli siya mo ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana paima mula sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dehasisan di dosa dohot dihatai na madok mula mangulu sogot daging ni halak naong mate
doho di hongoluan no sora suda. Amin. Ta bigima edi puji-pujian sian inahanna diuduti madohot ama agape.
titing namasa di Huriata di mingguon 12 Januari 2025. Naparjolo ruas nataba. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima sada. Keluarga John Riksen P. Simajutak inatai Gloria Rini Keleyan Arab dohot sada yang nakon nasida bawa naro sian gereja Pog Naswatu PTP 5 Kebun Segaro inganan nasida di KPAD Cibubur Jalan Kapulaga Opat Blok D nomor 16 Manang Wikwalu. Napa duahon keluarga Moses Saron Tabunan inatai Kristiana berupa Jaitan Majalo pasu-pasu di Parbagasot di Huriata di hari Sabtu 21 Desember 2024 inganan nasida di Jalan Praji nomor 70 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Wiksia. Napa duahon ruas napida mulai sadarion pidda Huriado keluarga N Hasurungan Panggabean inatai Yeni Borusi Majutak pidda tu HKBP Sinamapang Resort Onag Kasang Distrik 2 Silidung inganan hiad di Jalan Pembangunan nomor 77 Kelapa Dua Wetan Manang Wik 5. Napa tuluhon tupak tu haperluan operasional Huria di parminggu sadarion patupaun ni Huria do papungu tupak baen tu haperluan operasional Huria siganuk bulan di bagasan amplop tapasaha ama sialas ni roha songo parbue ni hapor seota napapaton parguru malua khusus mulai sadarion 12 Januari 2025 tanggal 26 Januari 2025 patupaun ni Huria do pendaftaran parguru malua khusus tuak karuas ni Huriata nanaeng marhasohotan laos dibuang ma surat pengantar sia situawik fotokopi akte kelahiran dohot akte baptis jala dipasaha ma tu sekretaris Huria napalimaon bona tahun perhalado dohok keluarga dewan dohok ketua seksi hari Kamis 16 Januari 2025 di Patupado bona tahun perhalado dohok keluarga dohok dewan dohok ketua seksi maringanan di GSM Gloria Lantesada masuk pukul 20 WIB. Napanopon Dewan Koinonia memuka hari Minggu 10 Januari 2024 masuk mamuse songon nasomal parmingguon sekolah minggu praremaja parguru malua dohok parmingguan Ipsus dohok jadwal sekolah minggu masuk pukul 10 WIB gabungan praremaja masuk pukul 10 WIB parguru malua masuk pukul 10 WIB ibadah khusus masuk pukul 10.05 WIB. Jala di parmingguan sekolah minggu gabungan sehali parmingguon maringanan di GSM Gloria Lantesada pinangido tunatoras di sekolah minggu asa dibuat maingana di gereja manang tidak bergabung dengan anak sekolah minggu kecuali anak-anak TK dan pra-TK yang membutuhkan pendampingan. Napapituhon Dewan Diakonia, naparjolo seksi sosial, tabuam ma ditangyang tak akaruas ni Huria na dibagasa parsahiton songon naung tarsura di titingta. Napaduahon pelayanan komisi kasih. Hari Rabu 15 Januari 2025 patupaun ni Huria do pelayanan komisi kasih siganuk bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM Lantesada. Napawaluhon madok kata sadarion dituluhali parmingguon mangaleon panorangiot do parhalado ni Huriata taringo tuha putusan rapok Huria
ima program kerja do anggaran tahun 2025. Napasiahon ruas namoding. Nunga marujung ngulu ruas nihuriata ima naparjulu Indra Erikson Gultom SE Manang Amaraja umur 45 tahun. Hinabaluhon ni Inang Royanti Borudu Baturuan inganan nasida di Jalan Beringin RT 01 RW 04 Manang Wik 2 moding di hari Selasa 7 Januari 2025 kemudian di hari Rabu 8 Januari 2025 di TPU Pondok Rangon. Napa dua hon Bisaro Musalapa Simamora Manang Opu Oidoli umur 75 tahun. Hinabaduhon ni Inang Rusminta Uli Boru Pasaribu inganan nasida di lapangan tebak RT 05 RW 10 Manang Wik Pitu moding na di hari Jumat 10 Januari 2025 kemudian di hari Minggu 12 Januari 2025 di TPU Pondok Rangon laos di Patupahuriatta do parmingguo di rumah duka anon masuk pukul siawib. Acara marningot ruas nang moding jongjong mahita. Ujung perdalanan minggu ni dongat tahun los pengotok kita do sude nang hitape disadatiki tongdo songon naside komoding alani totong mahita marpakirimon namangulu saliling di Purtibion jala sehobas manang sadihari pehita lao mana di kotanon. Taingok mahatan itu hatta di panguk kapos 10 ayat 10 tolube. Mertua maakana mate di bagasa Tuhani olak nion tutu di dok todi masohok manasida siapa rukiron nasida aina mangi matu nasida niula nasidai. Tabuam masude keluarga nang sisolhot na tininggalhon ni dongat tanong jumolomodingi asanggiat matuhatta na mangapuli nasida alani martang yang mahita di bagas sarohat tabi. Amin. Lasa pangedio mahita. Sonar
songonima titing ni minggu tasadarion aka titing namangi bui mata jaha di nadong di warta jemak pinasaha mapertikiat tu partaon lama dokata. Shalom. Selamat tabarma di hita salutna. Nahu parsangabi hami amak padita Prispandoli harahap amanami inanami dongan nami perhalado amanami inanami ruas ni huriata hakai beci bubur suak songonima akayanak kon nami sikola minggu satu naposo bulung nahu hakolong hami tamado hita madok mauliate tua mata debata ala asido dengan ibasana na toktong mga ramoti hita buhi hita taripar siat tahun 2024 pajupak kita di perminggota di tahun 2025 di bagasan hahipason di hamu amanami inanami hobar tu program kerja dohot anggaran ni huriata di tahun 2025 nunga tapatupa rapot huria di tanggal 20 Desember nasal pun di dohotan ni kurang lebih 70 halak ruas dohot parhalado ni huriata adong hutatatami rangkuman ni hasil ni rapot khusus nama aka na program na berubah siat tahun-tahun sebelumnya lahu mendukung tu pelayanan na lebih denggan tu tahun 2025 sesuai kebutuhan ni huriata dohot program ni HKBP taringot tu sentralisasi dohot program ni HKBP di tahun 2025 tahun transformasi manang tahun perubahan manang tahun pembaharuan dalam bidang pelayanan. Na perjolo pertanyaan wik dung pasca covid di gereja do tapasada pertanyaan wik sian wik sada satu wik 12 alasata hati hai imalaho menghindari kerumunan dung keadaan normal di tahun 2025 tak kembali memse fungsi ni pertanyaan wiki tu jabu-jabu di wiktabe mulai tamai di hari Selasa tanggal 11 Februari 2025 di gerejaon jala selanjutnya di wik masing-masing alai molo pertanyaan ni remaja naposo hotdog di gereja setiap di hari Jumat na paduahon bona tahun wik di Patupa Huriata do Bonatan Week setiap week di gedung sekolah minggu lantai sada manang di week tabe di bulan Februari do di bulan Maret na bertujuan laho mempererat hubungan manang keakraban di antara ruas di week masing-masing do aka perhalado las sekalian mari Bonatan ini lantikon ni uluan manang akapeditata pengurus ni wiki las disima kami perhalado mensosialisasihon mengenai program pelayanan ni huriata di tahun 2025 khusus namai program Jetro dohot program pesta gotilon dohot ulang tahun ni huriata na Papronopon mardomu tu bona tahun di pasat huria do angkara pengurupion tu masing-masing week godang na 2 juta rupiah na petuluhon kenaikan iuran tahunan 2025 dung masa sentralisasi keuangan sian kantor pusat di bain huria do upaya mengalului dana laho mendukung pelayanan ni huriata termasuk mai melalui tupak tuaka tu diakoni dohot tu operasional ni huriata
mardomu nungah urang lubi sia tahun. Iuran manak pilihat tahun tanak tapa naik di tahun 2025 on khobar tu keputusan ni rapot huria tapa naik ma 100.000 sia tahun sebelumnya gabe 500.000 dohot pembagianna 150.000 ma itu huria nahona sentralisasi 150.000 ma itu pelayanan diakoni dohot 200.000 ma tu pemeliharaan dan pembangunan fisik gedung gereja dohot Jabuni Pendita. Nah mangihuk musaya amang Dr. Minang kenapa upaton sonong dihatai di rapot huria di tahun-tahun nasalpung nunga dijual GSM lapangan tembak. Di tahun 2025 on jual uni huria mamuse GSM Kelapa Dawetan. Na haperluanna laho pengembangan lahan parkir ni huria tahun. Na palimahon jasa live streaming. Ditawarkan huriata do jasa live streaming tu acara partupulun doho tu acara pamas-masuon doho imbalan jasa binasa turia 1 juta ima tu haperluan ni kasni huriata do tu transport ni petugas live streaming. Na paunopon padidion nabadia di tahun 2025 on patupan ni huria do sehali tolu bulan ma padidion nabadia di setiap minggu kedua di pukul 10. Napapituhon ulos turuas nago umurna 70 tahun tugijang. Songo bentuk ucapan syukur pasahaton ni huria do ulos turuas nago umurna 70 tahun. Jala di pasaha mai 2 hari 1 tahun di bulan onom doh di bulan 10 topet di parheheon ama parheheon lansia tadi na mangihut na pawaluho penambah situa di tahun on alanunga godang situa na pensiun di tahun 2024 doh na naik pensiun di tahun 2025 patu pauni huria do penambahan calon situa di huriata sesuai kebutuhan niwik masing-masing. Napasiahon songon nasomal siduk kita ibadah masih jalangan do ruas dohot pendita nomor jamita nang do situa nomor liturgi di pintu keluar. Songon ima nang di ruas na di balkon. Duk siduk permingguan asa masih jalangan matong dohot situa nama kubasi di Gijang. Songoni mamang do taminang gudang dope akka masukan do usulan sianak keruas na mangalih perhatian di raput turiana salpu lah pahebako pelayanan di huriaton alai danga pala sude buai hutampuk kami danga pala buai sikop taulah di tahun 2025 on ta evaluasi do tibakko mai muse akka masukan-masukan naulina dengkani di pertanyaan bui matahatai asa bui taulah muse di julan nyarion manang di tahun nanaing ro. Songonima rangkuman dot program na bui hupasahat tami apara ditikyon molo program dot anggaran secara menyeluruh kubagi hami pe turuas ni huriata nama dohoti rapot turia na di tanggal 12 Desember. Tuhat tama nama aramoti dalam masuk kita saluhutna horas ma. Tabegema edi puji-pujian sian week 5. Week 6.
Meredehita hu tapasahat piliata.
Damene di batana sumurung sian saluhut roha, imana mangramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani Tuhata di minggu perjolo dung minggu Epipanias. Denek do sian buku ulau ni apostel biduelu ayat 14 sahat rodi ayat 25. Ujahau matuhita sonon matar surat disi. Alai dung dibegi aka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hatan di debata disuruh nasida masih Petrus doh si Johannes manopot nasida. Tuat manasida ditanyakon ma aka dongani asa di jalo toddi parbadia. Aidang dope songgop toddi i manang tu i senasida. Asal terdidi do nasida tu bagasan goarni Tuhan Yesus. Jadi mangapehon tangan ma aposteli tu nasida. Gabi di jalo ma toddi parbadia. Asadung di ida si Simon aka aposteli mangalehon toddi parbadia marhiti sian na mangapehot tangan Roma ibana mabuak kepeng tunasida di dokma. Leok kamuma huaso si songonitu au asa majalo to di perbadia halak ia hua pehon tangaku tu ibana. Alai didok si Petrus ma madok ibana. Mago mahorap dohot perak mi. Ai diri puho tartuhor sirehon lehon di bata marhiti hiti hepeng. Dang parjabbar manang partohap ho di hataon. Aidang nabonar roham maradupud di bata. Kipi pauba maruham sian hajahatom mi. Dungi pangido matutuhani. Anggia tarsesa tahi-tahi ni roham. Ay huida do roham di bagasan pugu na pait. Ni ihotan ni hagiduhon. Alai ni nasi simonima mangalusi. Tangnya ko kamu maau tutuhani asa unang songgop tuau na didok munai asa dung di hati dakon jala di hatahon hatani tuhani mula ma anggona sida tu Jerusalem laos di baritahot dope barita naulii di torop huta na diluat Samaria ima sahatna hamuna manami na nami jamita di minggu parjolo dung minggu Epipaniason sian buku ulau ni apostel. Guarna madaina molo idokon halak bata kate. Molo didok ulau ni apostel. Ulaun berarti pakubasion. Pengalaman para rasul manang kisah cerita. Molo di Indonesia kisah para rasul. Termasuk ma perdalanan songodiero perdalanan pakubasion ya ka apostel ujui dimulanai dipukana sida pakubasione.
Jala di babotor di si dang apalah sudi. Di basian perdalan nasidai songo dia ma pengalaman nasida. Plus minus songon apostel nasida laho pabotohon mangulahon ulahon ni. Mangulahon tohonan nai. Mangulahon tugas do tanggung jawab na jinalona siat tuhattei. Ai ditikinang nakok Tuhani tu banua gijang didok do borhat mahamu. Didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama anak dohot laos ajari hamuma nasida di Matius 20 ayat 20. Saina dong anak kudu hamurasi rasaro ajal ni hasyanganon. Dipukan nasida mamakobasi manginang. Tidak gampang dimulanai. Laho pasauton ulaon ha apostoloni manang ulaon na disuruh Tuhani, persuruhan ni Tuhani hati-hai tidak gampang, banyak resiko, banyak keterbatasan. Ido makana manginang menarik dosa sitong na isi buku ni ulaon ni apostel meluringgas mana ulu hitam macaha rupaning ala na menarik na hubereng sian pengalamanku hubereng mujaha dang pengalaman perdagingon sabing na disuratkan manang di babotohon tu hita mulut tajaha buku ulaun ni apostel, tetapi pelayanan manang pengalaman perjalanan pelayanan rohani ni aposteli. Kalau mungkin pelayanan manang perjalanan jasmani masing-masing kita punya pengalaman. Songo dia do hita borhasian huta tuson. Songo dia do hita mangula ulauta di Jakarta. Songo dia do hita begitu gigih memanfaatkan waktu yang ada, mencari nafkah, membutuhi kebutuhan, maparwahon kebutuhan ya kaya nakon. Itu pengalaman jasmani. Ale daud rubik kot siani sasitong na adalah pengalaman partodiota do. Songo dia do partodiota. Songo dia do partodio ni dongan. Songo dia do partodio ni akan etua-tuata. Daga be perhapor syok kita alani naturasta do. Toropad do hita nuaing. Kristen hita alani naturasta do. Ale songo dia do manambor nabori hapor syaon na ditiaton tu hita, na diwariskan ku hita. Gabi hala Kristen kita. Gabi Kristen hita nuaing. Huriani Kristus dang na murah-murah HP gabi Kristeni. Allah Kristen itu bukan agama atau iman yang simsalabim, abrakadabra. Holan Porsia begitu percaya kita jadi orang-orang atau manusia yang kuat, yang otomatis bisa dan sempurna. Tidak. Daun. Agama kita tidak menawarkan itu. Agama kita tidak mengajarkan itu. Holan Porsia hita, gabi hebat mahita, gabi luar biasa mahita, gabi sempurna mahita. Tidak. Holan masuk hita tu perguredean rupaning. Peter hebat maha porsiota, bukan. Tidak. Ayah dong do paredeon, holan marede do. Damemi oh Tuhan. Marlegato kan. Aledang damai rohana. Ululu songoni. Menarik lo nakin aka parede ni. Ya, or inahanna. Terdiri inahan non. Hanna teh kan itu ya. Itu. Unang maranganangan ninna. Kuruan na gudang do halakon maranganangan na dinang. Buano nang di dia do amata. Nga buan na sida. Manguli do ibana di sanin na rupaning. Gay maranganangan rupaning. Ya. Jala say marpos ni roha mahutu jahu baninna. Kadido inangan. Unang lupat tong hamu. Edi munay rupaning. Jala unang marhaposan tu arta. Benar. Songon jamita sa darion. Si Simon guarna. Na julo mang boydo sa dagowar. Gudang jolma na punasa guari. Ya. Na julo. Diperkirakan sa dahuta na marguar Jesus gudang. Ido makan adong penelitian terboto diteliti sa kuburan ninna, kuburan keluarga. Adong namarguar di si Joseph, si Maria, adong si Yusuf. Si Yusuf.
Yesus. Diri pudo gabi keluarga, Yesus tu hatai tidak. Simon juga begitu. Ai parsi balik mata di bana ahli sihir. Dicerita ni turpuk tahun, ada orang so turpuk tahun. Nah saya holan tu hepeng rohana. Aku saya huparon nakin ketua para ratau tamak katai. Anggo nakin holan dokon marabona tahun 2 juta masih huria. Ale holan nakok ma pila tahun. Ayay deh. Daong. Siya dia hepengi ngoso sakita deh. Dia tu mungkin roset jauh baru hepeng 2 juta saya week. Siya dia alai songo dia do hita mamake ya mangina. Kuria memberikan fasilitas tu si. Unang atong hola dile 2 juta hurang deh namu banggu hurang usah 10 juta tapi hurang do. Anggo boy unang madi huria di Bali mah nak basudi mah hita tu Bali. Bapida mah ka bebe Cibubur Bali kan begitu ya. Iro makana unang roha hepeng. Jangan. Let the church be the church ninna. Biarkanlah gereja menjadi gereja. Gereja memfasilitasi partodiota ide. Bukan yang lain. Asa gudang do perdalanata na lupa hita bahwa sa sitong na perdalanan ng ulut taon dang holan perdagi ko narikot. Partodiot perikot do inang. Partodiot. Ino nakin kur agape ate. Uluy ma jahubay saliling di ngulumi. Uluy ma jahuba. Anggo kebutuhan ta gudang. Kita harus menikmati hidup. Yes. 4 sehat 5 sempurna. Okay. Molo marpesta sudi mahito mo. Marsibong. Bamar musik obat kan begitu. Obat musik na. Asing-asing musik na. Wah hebat. Alai ipak apakah itu kebutuhan kita? Bukan. Kebutuhan kita sonang rohatta, dame rohatta di bagasan ngolutta. Adong do hujaha postingan ni tatadda do BTH padita post manay baho. Ya. Alay gateng do siya niya sa sitong nate. Ya. Alay na menarik siyang postingan na sida di Facebook na sida dok songonon. Menjadi orang baik itu mudah. Menjadi orang jahat juga mudah. Yang sulit itu adalah menjadi orang yang tetap baik saat diperlakukan tidak baik. Itu namaul. Inaru hakku dia di bagasan, dung hujahna sida. Dang holan hulait, hukomentari mantul nikudo. Mantap betul. Ale persoalan na boy do hulahi. Kanido how to be good person. Oh, so na jagoti berbahasa Inggris ya teh. Ya, bagaimana kita menjadi pribadi yang baik. Menjadi orang baik itu mudah. Murah rumah ben burjuhi tainang. Ya, hola tali pe simu hisik itu hal nasi nga burjuhi tadi si. Ada burjuan doba dila do hepek tua udah bah. Na burjuan doba di sisi udah bah. Na burjuan nih mudah. Persoalannya kita tidak mau menjadi baik kan itu persoalannya. Dungi menjadi orang jahat mudah, lebih mudah lagi. Holan lewat jalan apa? Ini muter song ni. Nggak, amang jahat naina. Jahat do. Ya. Tetapi yang sulit itu menjadi tetap baik di saat kita diperlakukan tidak baik. Tarsongon au menarik do mulai dokon kasih ibu sepanjang jalan, kasih ayah sepanjang galak. Nian ugajang do si patai dalan do galak deh, bayar terserahlah apapun itu. Tapi yang pastinya menarik oh itu teh, sangon inain satabi ina kan itu hearuh parrohon ina manulangi mangan mainat tahun teh, mangan mainat tahun. Adong mabibina tangis dopak hut mangan HP buang air besar PC nau ba taboto do molo mat PC do hitate kan cairan deh ditakup asung nause tap dicuci dang marsia buri langsung kita marhen sanitizer daun las manga musik amang luar biasa
kasih ibu itu. Di bahini bukan otomatis kita kalau sudah Kristen namanginang luar biasa pengalaman tak mana ke ngulut daong. Karena menjadi Kristen itu artinya hidup dalam proses iman. Imata ingat. Menjadi Kristen, menjadi orang Kristen adalah itu artinya hidup dalam proses iman, memasuki proses iman. Anggo dalam proses pertumbuhan jasmani do, so Kriste pehita magudang do jolma. So Kriste perjolma magudang do perdagingonna. So Kriste perjolma, so Kristen perjolma boy do mekkeli. Boy do dipatupan ading gani. Tetapi bagaimana ketika menghadapi persoalan hidup, realita hidup, ay ise hita nasohya marsak menghadapi persoalan. Daido. Setiap orang berpeluang untuk itu. Dan menjadi Kristen bukan saja tentang keberuntungan, keberhasilan, dapat nadiluan, jupang najinalahan, bukan. Tapi dalam Kristen juga ada cerita kegagalan, kerugian dalam hidup kita. Songod dia mahita mengadupi ia manginang. Menjadi Kristen songod nama masa di Turpuk tahun. Di jolun di Turpuk tahun dicerita do tarengo tu Stefanus naburju ibana ale dibunuh. Las rohani si Saulus adorang Paulus ibana. Las rohana. Taboto do si Saulus adorang so Paulus dipamatei do akka Kristen. Dibasiak-siak dakyalo morohana mangida halak Kristen. Na notabene dakyalo morohana mangida nadinggan. Gariada di Pusa ibana didului sampai ke Damaskus, itu jauh dari Romawi. Alai di Sangon ibana do mangelili halak Kristen. Alai sumur do hak Kristen ini tidak. Las godang pehita, las torus pehita, manigai manang maburai, manang parwarohon halak naburju, tetap Tuhan menyertai. Ingat tamu mai. Jala dang moru hakaristinoni. Songo di dokone Yusuf Roni, semakin dibabat semakin merambat. Ido hakaristinoni. Isi mapah ini. Todi ni debata. Asa siano materi da manginang boy do HP Kristen iba nang martod di debata. Songon na masa di Turpuk tahun nakinate. Tua mana ayat saplonom. Aidang dope songgop todi i manang tu i senasida na di Samaria. Belum ada todi. Holan di jalon nasida do. Kristus ditangi hon nasida. Wah, ido ate. Toho do bah logika dipakai. Korban nasi Simon mah. Logika na dipakai holan dia pehon rotot di itu nasida. Wah ini hepeng. Jangan. Halak Samaria pada waktu itu taboto do halak Samaria. Barbar do ini nak rupanya. Dan mereka tidak senang, tidak percaya dengan Tuhan. Alai nalongang na. Mereka menerima hatan itu hata. Alai dang martod di dope. Todi ido makana dideba kana parpad bisuk parpad tilugi madokon buku manang surat narong di karena di Ulan Apostolon itu cerita pengalaman apostel rap dohot todi ni debata jolma mangulahon todi pasauton todi na mangula di bagasan tiki di bahari amu nama nami na nami songon halak Kriste kita tayo ngomong tasong tahu bah? Iya. Songon halak Krista kita ikon bisuk mahita mamake na adong. Gabi Kristen ikon martod dini di bata hita. Unang songon edetayate Kristenau HP hutodong. Jaladong do edde nomor 724. Ini penting bagi kita menginang. Nomor 724. Edena simple don, tapi begitu baik. Holan saya kalimat do, alim ulah-ulah. Ahadonang hubain Tuhan, ahadonang hubain Tuhan, ahadonang hubain Tuhan,
Ahado nang hubain Tuhan. Kan holani do kalimat nah. Tapi berenung adui. Itu sebabnya dalam proses iman kita harus berenung manginang. Ahado nang hubain Tuhan. Dia ma bahenokku Tuhan di ayat 2. Dia ma hubain Tuhan. Dia ma bahenokku Tuhan. Dia ma hubain Tuhan. Enak dot akalan asing. Hurian di Kristus menjadi Kristen. Menjadi baik. Dia ma taula. Nabui taula. Ada perubahan. Kristen bukan konsep, tidak. Kristen bukan konsep, bukan teori, daun. Bukan juga hanya sekedar dogma, daun. Tapi orang Kristen tahu kapan, apa, dan bagaimana dia hidup di tengah-tengah dunia ini. Aha, adigan, songo dia au patu pahon akan adinggan. Tuhalak na asing. Ido berita nauli. Jika kita punya iman tapi kita tidak melakukannya, itu sama dengan orang Samaria yang somartog di hati hai. Unang so berita nauli hatai sakap ni debata. Berita nauli akan nauli nasihat debata na adung dihita. Unang holan so dihitai. Ale tapatuduhom matua kadongata. Kita mulai dari keluarga. Ini awal tahun, ya. Nakin amang para teman dok selamat tahun baru. Aku nggak hudok koni selamat tahun baru, ya. Ini awal tahun. Bagaimana kita memulai? Dipayengok tu hita, disuruh hita mamari tahun hatan itu hatta, sakap ni tu hatta dui. Unang so di hita, sakap ni dimatai. Alai mari bisuk mahita mamake na adungi. Martanya mahita. Ali Tuhan di bataman nami mola tema di pasat rohanami. Disungguli hohami asa merbarita nauli. Laho mamaritahon sakapmi. Akka nauli. Hupatu pahami di ngulu nami. Ajari hami Tuhan asa toktong di bagasan lomoni roham. Gabi halak Kristen naburju hami. Gabi halak Kristen nama boto aha sungguh dia adigan hami patupa kanadinggan dalam nami laho mamaritahon akan naulii maradopon akadungan nami pasu-pasu ruas mon Tuhan pasu-pasu manang hami saluhuna asa unang holan si panangin-angi hami asa unang holan huboto hami akan nadinggan alai takas hula hami akan nadinggan ido di pangidoho. Asa unang apala lao manang holan tu akka perdagingon rohanami. Alai lubi sian nama parwahon perdagingon iman yan tutu. Huparohok kami partodion nami riko donian perdagingoni. Ale daw rumikko do partodioni. Ay marhiti partodioni. Huboto hamido rohana mangorom. Huboto hamido asa gabi pasu-pasu hami marado podongan nami. Huboto hamido ulaw na nang sipatu pa nami. Tupok si nami. Songon ama, ina, dongan, tetangga. Ula-ulam, parhaladom. Manang ahapi hami. Huboto hami ahado tugas nami. Ay hinorhon ng huboto hami dia do ulaw na nang sipatu pa nami todim na badai mapaingoton pasunggul tu hami asa margugu hami patupahoni urupi huriam marhiti aka program dohot anggaran naong disosialisasihon parhaladom marhiti ketua para tahun nami pasu-pasu nang ruas muname menambang gudang satu nama tua si tua nang akapadita asa sada hami mamikirin na duminggan tuhriamon dalan nami law mamujiho dalan nami patuduhon makatidakkon hatami dingulun hami pasu-pasu mahami Tuhan disudi aka naung huatay hami naung sepakati hami nang diaka ulaw nami ganupe diragam ni akasihol dohot lungun ni rohanami nasa toktong dope Tuhan hupangidu hami tuho ditangyang nami
pasu-pasu ma lehon ma ho Bartolomeo ni roham song-song nima diaka druas ni huriam namar sahid Rebecca buru manulang Raditya simat sutumeang amang MC Right inang panjaitan buru tabarat do diakan asing petuhan nasotar surat guarna di buku wartaon dot aka todong nami keluarga nami dongan nami diakan namar sahid ali amang jama pamatangna lehon ham malum ni parsahiton asa malum maluan na sidesan parsahitoni dangadong nasotar patupaho tabay sila siniroha diaka ruasmo na marulang tahun hatutubu dang parsaripioni di bagasan minggon molo ingok na sida di ulang tahun na ingok mana sida na siya koru Tuhan partikyani do ragam ni pasu-pasui molo tung adong siya tonga-tonga nami say makalunguton makirim asa seorang nianda dana di tonga-tonga ni keluarga na sida tangihon Tuhan nang di akka na mangaluli rokap na patuduhon rokap na dia kabisuk na marsikola parkarejuan dia kana mangulul parkarejuan do ditabani pangkat dia kanong kareju parrohahon Tuhan ajari hami asa tarpatu pahami lomo ni roham ruasmu na marukil na marsak na marabot ni roha ala marsirang siyan na hinaholongan rohana sida di keluarga Gultom dinong modding amanami Amaraja Indra Erikson Gultom na hinabaluhon ni inang Royanti Borulu Banturuan song-song ninang di keluarga Simamora dinong marujung ngulu amang Upu Oin Doli Binsaro Musa Lapa Simamora na hinabaluhon ni inang Rusminta Boru Pasaribu ali Tuhan apuli nasida unang luas madili inarhoni arsa ni rohai homa na maparuahon ngulu ni akan na mabalui rapdot akaya nakonna asa sonang nasida mamuji ho Tuhan madala ni partikian na pinarademi ingot nasida dibalik ni habot ni rohai adong dolas ni roha nanayang lehonom muto nasida atong pasabang rohan hami pabenget hami molo hutaw kami akahamolo ni molo huadobi hami arsa ni rohai nang hami pesaluk na asa marhaguguuk kami lau patupahon akan nadenggan perbuwi ni haporsyon nami tadani naung dipartod di iho hami Tuhan sisa dosa nami di bagasan Yesus Kristus amen mari di mahita laos tapasahat maapiliata
kondo boano tabarita di batata dorajai di lehon anak sasadana mano bus pardosai mano bus pardosai ay nang bisardo hati nung asa punaholo ni uwasoy ki Kristus hotoko sa leleng-leleng nai. Ikondo hitamakatindako Jesus Kristus partobusi asa tutorop nanaolo manjakon nasito manjakon nasito ay nang bisardo hati kung asal punaholo mi uwaso ni Kristus hotoko sa leleng-leleng nai. Mari dia mahita los jom-joma. Ikondo hita makatindako Jesus Kristus partobusi asa tutorop nanaolo manjakon nasito manjakon nasito ay nang bisardo hati kung asa punaholo mi uwaso ni Kristus hotoko sa leleng-leleng nai. Tatanya kon mapiliat taham. Ali de batamanami na di Banua Gijang, hodo haroroa ni saluhut silehon-lehon nadinggan, do nasaulibasa na mauliutus. Upaswat hami mas yan nanilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom ri tonga-tonga ni huriam do di Portibion.
Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni selon lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hamadok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amani akka hatiuron, haroroan ni akka dinggan basa na mauliutus. Maulihati rohanami tuho ala di papatar holong dot asini roham, marhiti sian pangalehonmu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus gabi jol mahungombok hami. Widahami siani gudang ni holong ni roham, dang nahasuhatan bidang na dot gajang na, dang natardodo bagas na, jala dang natardungdung tibuna. Ope bujon nami maho, ala di pabicarho barita nauli tuhami, asa mangulu hami di bagasan asin roham. Saya sima roham sondangi mahami, lehomatoddim patiurhon rohanami, asa torang huidahami habal gomu do panodang nasyakoi. Saya lehon mahami tu anakmu, bahin upani halau jonna, ala natinaon na hangaluton humokop hami, asa macohot hami mangulahod dosa, asa burju jala daulat hami marroha, pabuwa maulati ni rohanami. Saya sungguli mahuriam, asa ulu mangaleon rohana dot arta nabi, bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papa tarma barita nauli tu halak sipilibegu, dot parugamo na asing, asa marrongoman na sida roma dapoton panodang daung bicari. Saya lehon hiras ni roha tu akapar barita nauli, asa hatop rarat barita nauli i, tu ganup huta di tanoon. Saya lehon hapistaran syakko, tu akka panggonggomi do tu akka raja, tu akka suruan na pinabangkit na, asa do na sida patiur hondalan barita nauli. Saya pauduk maruhana sida, asarap hami mangului pareta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinurubadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasor hon madamena tu todim. Amen. Amen.